Meet Master Dance Academy Studio Dongmukagalong Kangpupon. APHLC asong pen non kebangji Dongkamukam Town Committee election APHLC kachipahay ponchiapan kachisik kachidang pon. Ingdeng thongkep Tikilangjun hawar karbi risonimso rongaji kapado ponchiapan Tikilangjun hawaramay pen dirike mamay sing pontanglo. Borjana hawar arlo dilay barjar adungalong Pumen filling station kimi ingpupontanglo. Dilay kese head branch Ingdeng Plikebrahini birth anniversary katalon ponalong HSLC HS lapen graduation asarlang kachipa andun atmaphan karchomay kipaman pon. Kikan ningkehang abang pu abang pi mati klim somaratum aphan kikan kachari achatai do asonte messenji pu matha ponsi dogmukak arong sopi kese asai malong surya phangcho mindar tiso lapen mirjeng tiso labang ke thomatum chilangsi Midmaster Dance Academy dogmukagalong ingpu pontanglo lasonsi ke damtang pai ni phai ingkoranar kep arni dogmukak ahiti adung het kedu kese asai malong si Midmaster Dance Academy pen studio ingpu ponlo labangso kangpu ponalong manpeng alhui pen kachitong dun dhoni tokbi mondal phuloni ARO circle alhuyaman pen kachitong dun malin tisopi lamarjan cheparjan abang phi mukrang beket harmony be lapen pinaan atum chitong nurinti Midmaster Dance Academy along nonan bang phokep suse aklim somaratum amen che thabdunlo laben ke kan stame than bomlo laben komat ni jongsi ke kan ning ke hangpik abang pho bang phiatum jongsi do pulote amen ka chithabdun chia phan bangso studio long ka humri dampet men ka chithabdun chia phan sitami surja hangcho hin pen pachini ponno dogmoka pen moniram be lapen ran rongpi karbi daily news dogmoka hawar aphani sia kemi mate karbiang long atokono phantam nilitum nilihin bena kemi pusipang piniarni nili ningi damingtung asai hem kang pulo mate maso studio kang pulo ngomangke nili kadoga be karbiang long atokano karbi khe phan sitame apie po gajen tapan nili so bangsip message ping tu dun ke kan so asai hem non dak impu pontang lo po nalitum sumar to masitame dance ke kan ke charlie aning hanga tum han dak admission and pensi na mokebang jilang apo sitame ilitum karbi khe tum tame jineba dance karbiang long dance along sitame ke pati dun tapen aprang dance India dance along sitame ilitum karbi asumar dum sitame akaprek long sitame chipate dun ji pulote ladak studio long alaso alang litum men thap si ke pasarli ke nangso ati si kacharli achatai ga bebe jo ini si penang kili dun ji dun tali dun de de sitame non ason hud da dog muka hithi mate dong muka ka hithi ang bong amat lason studio kangpu kase da ga bangke men je thap dun lo pode charli dun long lapen isi a course ason lo lapen ke thana tum tado lapen apor teng si charli longi pulason thik vet pen ke kan ke charli adim ke do bange ningarong lo si pini labangso kangpu pen lapen noi dak kan bom lo lapen non an bang khokep an do pu ke kan atum lapen pini pen bangke studio setame palang mesen pen ingpu pon elo porsi dak bangke ningarong pig lo lapen ke lake dak dong muka arat tum det leke charli longi pokali lo ninghang hang polotang te kaprek te boket tum ke nang charli dun milo lapen kelang tum asip setame thak bojong se apai dulu te niling matha teng bonte mane gar ning sam kan mane gar dap kan po tasi labsono chatai ji thik pi bange ningarong pilo jasemet ke la choreographer tum han ala surjo phangchu pen chenglok mindar tisu lapen ke mirjeng tisu alang tum churu lo lason alang tum hek wong wedet nangi po kamatha pen ate alang tum market hek nona ki bi tum han me than nangji po kamatha pen alang tum masoka bori po me piglo lapen tum kado becara bonang po jasemet bange ning pathe dun ninggerum dun nasi labangso channel long kelang araran tum atum stami nang humri tame lapen ke nilge nang humri lo nal tum nang humri lo polotang ke chini ji ningarong pig lapen kado welang tum ke klem ke dam no market ningi sam pig lai lo chero lo Nijang Karibiang long dongkamukam ram singarong along APHLC asong pen chingwai chingsai pon padu khonsing terong pen mai chipa himpo ponsi mai pangching pono bangso chingwai chingsai no alhuyaman pen lakha ingkoi LAC Youth Wing maipu Davidson B BRCC General Secretary khonsing teron kachitongdun bangso along dongkamukam arlo ward pho arado anatumta chitodun rinti
Bangso kaching waching sailong non kebangji dongkamukam town committee election along komara banghosi election karjab dunjima leben kopi koson pensi town committee election along chipahe ponjima pu aputaksi chithan chimun pon padu leben dongkamukam town committee election bang phukang mai ponji along long pho award along kopi si non kavelang lapen kaching thuramo kapang thir asayamo anta chithan chimun pon padu lasonsi mai mesen pen pachun pon Dongkamukam pen Humson Bay Report Kirby Daily News. Ji perang tahun komiti election la bangso KPD long itum EPSLC parti benda kacidan ni pun dong kacisi kacidan dolo la sipini nomor 3 sa mai ki bilo sistem la war fo antai tung wang la pini la kasi ward committee long pini bangga presiden bangga ni le panse apuna pek pono la pen tua pa alang di pangke secretary apa si padeng pono la 62 lapang tangi apa ini tum arona teng pen visi itum pan la tum wa aching hon jaya thar sam ge than nangke mum la pang so teng pen si itum claim pen dami pusi tum pen da chithan bomlo la pen piniar ni man pen ke long ke itum 6 sidul itum pan ge than jaya thai arjoy ne si itum pini man pen ke long la bang so bang abang itum chururi ne la sila so teng pen si itum odun thipo tudun thipo pusi itum la bang so mai long pini ajat jaram itum chithan nang Patumi pai ni phai ingkora narkep arni mate bhomkuru arani analo por phai kresia por monopen lakha krepo mahamaya constituency ka parlo rasinja klamalong ingdeng thongkep tekelangjun hawar karbi risonimso roangaje dongmuka prasinja klamalong katalon ponje phan patumi bhomkuru arani tirika mamai sein pondangno leben labangso tirika mamai longpen jidon sarpen ke soptimong afansi maipu arpu pekponno leben sukur singteron afansi kongchunbang arpu pekpondangno Pini keseng ponanong tirika mamai phuk ke soptimong ahin pen methang jungjung atangka pen tekelangjun hawar karbidi sonimso ronga jephan lakisi pipon popusi chichak ponno leben pining ingdeng thongkep tekelangjun hawar karbidi sonimso ronga je ke mesen pensi pachun pon popusi mai phuk ke saptimong pen lamchak chipi ponno leben pining ingdeng thongkep JKYF tekelangjun risonimso ronga jelong rakia hormo pentame chipahilo pon nang jibusi hawar tirika mamai pen pachni pon Bangso tirika mamai ke seng ponalong aluhiaman pen kachitong don laki KCS TDP amai along pen office secretary Dhon Singh Teron lapen Rajan Rongpi Lamps chairman Sar Singh Tokpi Samilangso Lamps chairman Rupen Hanse Ronga Saramai amai phu Robindra Rongpi KLA Khorsing Ingti KLA Rup Singh Tokpi war commissioner Dor Singh Terang KLA Bodon Tiso PWD assistant executive engineer Dokmoka road division lepen ke ongdung manpeng kiduatum chitongnun lepen bangso mailong maipu ahin pen lam theki jaipona tengke non kebangji chiti phli arnisi puthot amai padopon thuji lepen la bangso mailong si sub committee kidu anstame sengpon popusi pachini pono phuloni pen mirjing hanse lepen dongmukak pen moniram be report Kirby Daily News atau kami akhir Jumi na pidonji pan nilitum pinila Kirby jutanga song tekelangjun hawarame tirikama me akong chunbangame ko hintas kami sinilipon pajinli mon kewangji efang jon nilitum me kaponiko labang so me hudubang ke kupisi ke klem ponjima kupisi ke papang ponjima akimi pustame kupuson se ke pachun ponjima pachok ponji kumanga hala so me hosi chingwai pon Patumi pai ni phai ingkora narkep arni lakha ingkora isi borjana hawar kaparlo dilaya hithia dungalong Fumen filling station mate Indian oil petrol pump kimi ingpupon tanglo lebangso filling station lake dilai gate pen kilometer isi mate dilai 4000 road dilaya hithia longamatsi Fumen filling station ingpuponno lebangso Fumen filling station hempu lake arkoi tera leben alang yahin pensi lebangso Fumen filling station sitame ingpuponno leben labangso kangpu ponalong kadu kavi kachitongnun araratum aphanta himkedok pipachirpon hidi pipen Wilson Bay Reports Kirby Daily News
Patumi Bhomguru arani mate pai ni phai ingkoranar kep ani Joseph Terang Memorial Hall dilai klamlongsi KSA dilai head branch ingdeng plikebrahini amhangke thegarni talon ponlo lebang solhi sarpoman pen founder KSA dilai head branch lepen abarim speaker Karbiang Autonomous Council longki timong Prekja Malhui KSA TDP Maipu Than Singh Timong Assistant Debating Secretary George Timong Abarim GS Kele Lidadhar Teron Forest Subbit Officer Baliram Ingti Dilai Social Worker Joy Singh Timong Leben Pinaan Ketigiringatum Chitong Dono Lebang Sokatalon Ajamek Laki Adabapor KSA Dilai Head Branch Amaipu Bikram Kropensi Lama Ingturpon Pensi Pangching Pono Leben Dilai Head Branch Along Ke Claim Abarim Karlita Ngatuma Phanta Kachikimo Pono Kachikimo Ajamek Ke Japonake Dilai KSA Branch Junbang Brojen Hanse Pensi Jalin Polo Anarlo apora hut raramai pi padopono la swalong surini raingkore hiya sengkan dilai hawar arlo asat langka chipa ontang dilai ari soijonga tuma phanta karcho padopono laben aluhia tumpen education aphan RD ki pipen kheke pa prang ponchi aphan jumesana lamta thanpa jirmi pono hidi pipen Wilson Bay reports Karbi Daily News high secondary pass would school khara KSC affair ko no ta chutu non bang ke kuthot ne bang si o wi kimi tum han alang ni tum achievement jone ka chu ko ni narong le alang ni tum ki bon ko san apang ki le tum plus no me ka chu ne si achievement ke do jone si di kana ka chu lo kon tum non ke pai ki ni ye mas si ni no me si Dili ke karcho mai no to meka ta din je ke Charlie bang ke Charlie jong ni si quality bang maintain energy a quality maintain te bidang te nang no na kai long ni kapta our side bisar bang jam long participation bang de je ke ni jong se quality necessity donation we commit one kachu tikal ma suggestion kan Charlie jong ni nang Charlie bang sam Karbilo Charlie song de la Europe ini indeng tekepra hini abang so mahang thek arni abang so pini talon iglo abang so ka talon along litum dilai havar ancho takali si te bokterai te do havar an mangke ke thek sar lo Charlie ovemi sat langa chipa on dun HSLC graduation ke am la son ke tang tum han tum kar chupon amai sami pathik pon Charlie bangan boi nai athena Charlie avite bangilan ko sumukan nan tula sala merong ga don cap ka Charlie ko ponte nanyang pe ko se Charlie komsam pode mamea harong ga don pharusi do ko se Charlie komsam pode bangilan ko se Charlie ko